up, first gear, then speed up. Muna siyang paan sa trail ya. Dapat faster mong speed. Dapat momentum ba maintain. Going there ha. Clutch ka dire. Nay parane mo, nay go dira sa kuan. Ana na siya speed kay kuan ang clutch ba murana. Start ng engine say gani. Try. Need imo iparan. Oh, nay gran na kuan ang clutch, let go ang clutch ba mo. Start ng engine, go. Momentum kaya na momentum. Momentum means wadi ka mo stop, continuous na. Dire agi pangita nice nga road. Then try imong feet nga nasa foot peg always. Ayaw sigig down. Try your balance pa. Ayaw you stop. Ayaw momentum yun. Try yun. Dili mo stop ang motorbike. Bahala big sana ba anything. Ha? Ihit na, yung sinapa na anything, basta lasa mo go ang bike, go na lang, ha? Okay. Just go with your bike, go. Okay. Jara. Okay, start. Oops. Up. Okay. Bail dayon, basta action kay tumbay mong motorbike, hawa na lang tayo para di ka mapiit, ha? Oh no, gas! Ano biya ko, stay the momentum, feel, maintain the momentum, going up, good. Samang kawa mga ni balance. Go. Nice one, yeah. Yeah, we're at the top of the mountain. To the moon. Oscar! Brum, skr, zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan